Ni sawa? Ndakubaza ikibazo kimwe ugitoye n'amafaranga. Iyo bavuze ayeroport na port bitandukaniye he? Ayeroport na port. No. Ni kubera na ayeroport na port bidahana. Ni sawa? Sawa. Bakwita gute? Inet. Aha, ngomba ndakubaza ikibazo kimwe ugitoye tugwa amafaranga. Uburundi bwahora ari intara 18 ariko uyu munsi bwagabuwe mu ntara nshasha. Izo ntara ni zingahe wozivuga? Yure. Wambeshe nacho nashobora kweli. Sorry? Sawa? Tagute? Sham. Uri umunyeshuri? Ego. Aha. Uburundi bwahora ari intara 18 ariko buherutse kugaburwa mu ntara nkenya. Izo ntara ni zingahe wozivuga? Uburundi bwahora ari intara 18 ariko uyu munsi barazigabanije. Izo ntara ni zingahe wozivuga amazina? Nibukezo nyene 18 15 15 Intara 15 province 15 Ni sawa? Tukoma tukubaze amazina y'abaririmbyi bo ngaha mu bo ngaha utubwira ibihugu baturukamo. Sivyo? Begifizo Begifarias batandukaniye he abo bantu babiri? Batandukaniye ubustari nyene. Uburundi bwahora ari intara 18 ubu barazigabanije. Ubu ni intara zingahe wozivuga amazina? Intara zitanu. Amazina? Bujumbura. Utaganza. Ayolima. Gitega. Iras. Mahoro. Bakwita gute? Niyonzimana Deline. Okay, ndakubaza ikibazo ugitoye cyane gwa amafaranga. Uburundi bwahora ari intara 18. Ubu barazigabanije. Izo ntara ni zingahe wozivuga amazina? Oya. No. Ni zingahe ho? Ni zingahe? Uburundi bwahora ari intara 18. Uyu munsi bugizwe n'intara barazigabanije. Ni zingahe? Zitubwire amazina. Ni zitanu. Tubwire amazina y'abantu baririmbyi ibihugu baturukamo. Begifizo Murundi. avuka he? Ava he? Igihugu avamwe No Burundi. Begifarias nawe? Ni sawa? Bakuta gute? Okay, ndakubaza ikibazo kimwe ugitoye ndagwa amafaranga. Aha. Uburundi bwahora ari intara 18 ariko no munsi barazigabanije. Izo ntara ni zingahe wozivuga? Zitanu. Ya mbere Bujumbura. Ya kabiri Gitega. Burunga. Utanyerera. Rode. Okay, ndakubaza ikibazo kimwe ugitoye tugwa amafaranga. Angahe kwa. Umviriza ikibazo. Yego. Hajya iyo bavuze inkwano wumva iki mu ijambo rimwe? Inkwano nagashimwe k'abavyeyi. Za? Ndakubaza ikibazo kimwe ugitoye ndagwa amafaranga. Ikaramu. Ni jambo rivuye mu Giswahili kalamu. None mu Kirundi ciza. Bagita gute? Kirundi ciza. Nibaza yuko ari igikoresho cyo kwishuri. Cyakunaniye. Urazi Giswahili? Yego. Ndakubwira amajambo umpe itandukaniro. Iyo bavuze mahali na mahari itandukaniye he? Mahari na mahari. Okay, mahari ni nk'ahantu. Hanyuma mahari
Ico wapi? Aha. Urazi Kiswahili? Ego. Tandukanya ijambo mahali na mahari. Mahali na mahari. Mu Kiswahili cyangwa mu Kirundi? Mu Kirundi. Mahali na mahari. Mahali na mahari. Aha. Gerageza basi. Nsa. Bakwita gute? Fisto. Okay, ndakubaza ikibazo gitowe ndagwa amafaranga. Urazi Kiswahili? Okay, tandukanya ijambo mahali na mahari. Mahali na mahari. Mu Kirundi. Mahali inkwano. Inkwano. Ikihe? Inkwano mahali. Mahari. Ahantu. Sawa? Sawa. Ndakwita gute? Isa. Okay, ndakubaza ikibazo kimwe ugitoye ndagwa amafaranga. Uburundi bwahora ari intara 18. Okay. Ikigira kabiri. Urazi Kiswahili? Okay, tandukanye ijambo untegere neza. Mahali na mahari. Mahali. Inkwano. Mahali. Mahari. Ahantu.